Хакасияның чон артизі, Хакасия искусствозының саблығ чайаачызы Вячеслав Кученов алай Кучен Ай-Чарых Сайын пу наада пос чазаан кӧглерні паза сарыннарны чон алнына сығарған. Кӧгмен адалған чайаачы иирде кӧгҷі аймах тустарда чайалған, пасха-пасха ойыннарда толдырылған сарыннарны пір ойынға чыып толдырғанда уғаа чапсых полған. Пӱӱнгі кӧзідігде Кучен Ай-Чарых Сайын пасхан сарыннарны тыңнап алыңар. Пу сарынны тирге чарир, мин пастағызын пас салғанда 95 чылда, хайди-да ол позы сых килген. Пірдее тың, ниме, тирге чарир, сағыстың, сағынмаам аннаңар. Ол аблығым пу ікі хыллығ хомысты и, ниме, табырах сых парған. «Пора адым» сарын илбек киректерге тибіретчеткен полған на ир кізінің істіндегі адына чарыдылған полза, пазағы сарын род ағазына чарыдылған. Сайын сӧӧгінің ызых ағазы Пай хазың полча. Іди Моисей Баиновтың «Хазыңнар» кибелізі Ай-Чарых Сайынның чайаачы кӧңнін тибіредіп, ағаа кӧг чайап, сарынға айландырған. «Хазыңнар». Моисей Романович Баинов уғаа кӱстіг кибелісчі полған пістің. Я, пістің ноға-да композиторлар кӧп паспааннар аның кибелістеріне сарын, пір сарын Сибдей Том пас салған, паза пу сарын, паза мин истем. «Ӱлгер» ӧмі хакас чонның кибірліг кӧглерін чонға читірче. Ол саринаң Кучен Ай-Чарых Сайынның ырлары олох оңдайнаң пазылғаннар. Чатханнаң, хомыснаң, ыыхнаң паза пасха кӧг тиріглерінең уғаа килістіре истілче. Чонның кибірліг кӧглерін иптіг толдырар ӱчӱн кибірлерні тирең пілерге кирек. Ол саринаң ӱлгер ӧменің хоос устағҷызы улуғ тоғыс апарча. Иң пастап ӧменің араласчылары прайзы хакас ат ал полғаннар, паза чонның оңдайын пик тут парчалар. Хакас чонның иргідең читкен кӧглерін олар аймах чон аразында даа сабландырчалар. 1997 чылда Вячеслав Кученов Сергей Чарковнаң паза Сергей Майнагашевнаң хада «Сапчылар» ӧме тӧстеп алғаннар. Ол ӧме хакас сарыннарын тиксі чир ӱстӱне тарадып, 40 озаринда кӧп сабландырған. Чайаачы иирде кӧгҷіні алғыстирға нанҷылары чайаачы сыйыхнаң чон алнына сыхханнар. Хазың пик ползын. Иткен киректер толдырзын, хозылзын. Сағынған сағыстар толдырзын. Пик, хуяғың пик ползын. «Ӱлгер паюн» ӧменің араласчылары прайзы чайаачы чон. Пірее сарын кӧглерні олар хада пасчалар. Іди «Табан» сарын пазылған. Сӧстерін Леонид Ивандай ууҷазынаң пас килген. Кӧгні килістіре Кучен Айчарых Сайын пас салған. Пазағы сарын 1999 чылда «Хысхы саңнары» марығға ӧнетін пазылған. «Читі хыс» сарынның сӧстерін Кучен Ай Чарых Сайын пасхан, кӧгні Алтын Тан Аяс чайап салған. 2007 чылда «Кӱн сузы» теелбекчілер ӧмезі тӧстелген. Олар «Ӱлгер» ӧменең хада аймах ойыннар турғыс салғаннар. Ӱр ниместе кӧрігҷілер алнына кӧчек программа сығарылған. Пу «Чылғычы» ыры анда толдырылған. Сарынны Кучен Ай Чарых Сайын пасхан. Пу сарынны тізең «Ӱлгер» ӧме «Чут ӧбеке» ойында толдырғаннар. Аны кӧгҷі саблығ поэт Михаил Кильчичаковтың сӧстеріне пас салған. чайаачы иир тузында ідӧк кӧп алғыстастар полған. Піс прайзы кӧрігҷілер, мин позымны килбеем. Пу чахайахтарда пӱзӱӱн полған полза, пӱзӱӱн алып килерҷіксім. Хайдағ улуғ тоғыс итчезің син. Хайдағ даа саринаң полза, хайдағ, хайҷыларның саринаң чізе, хайдағ улуғ тоғыс кӧдірчезің, кізі кӧдір полбас тоғыстарны сығарчазың. «Кӱн сузы» ӧмезін тӧстеп салғазың, прайзыбыс поғдархапчабыс. Мында чоохтирға кирек, чайаачы иирні Вячеслав Кученов позының танығлығ тӧреен кӱнінде иртірген. Кибірліг чуртасха тартылчатхан кізі чазын ідӧк мының алнындағы улуғларыбыс чіли санапча. Алында полҷаң 6 чыл ол саналҷаң пір час. Аның ӱчӱн алыптығ нымахтарда 3 частығ оолах хаҷан атха мін, абазының соонаң парча, я, киліп аны. Ол сынында полған амғы туста 18 частығ оол, я. Идӧк пістің полҷаң 18, 3 частығ пастағызын, я, оолға пирҷең алай хысха пирҷеңнер, ниме, ат, таймат, я, андағ чабал ниме, кӱстер аны албазыннар. Аның соонаң 18 час соонаң пирҷеңнер ікінҷі ады, ол чазыл ады, ікінҷі ады полҷаң, анаң 42 часта пирҷеңнер ӱзінҷі адын, ол пір чағда 6 частығ, я, ол ирен пол парча. Анаң 48 часта ол парча иркін, таңнапчам, иркін 48 час. Вячеслав Николаевич ирте ӧкіс халған кізі, позы хайди кӱстенген, ӧкіс чабыстар ідӧк ӱлӱстеріне хомзынмин, пӧзік ӧӧрлезіннер, улуғ чидіглерге читсіннер сағыснаң кӧгмен сарынны пас салған. Минің іҷем 5 частығда полғанда парысхан, абам 14 частығда полғанда парысхан, меге полысчаң туғаннарым, я. Минің улабым полған, Сампир улабым, чағыннар, туғаннар уғаа тың полысчалар. Пістің чонның аразында андағ палалар, ӧкіс палалар чох ползын. «Ӱлгер» ӧменің хоос устағҷызына ойыннар турғысчатса, аны прай саринаң сағынып, тимнеп саларға кирек полча. Пірееде иди наа кӧглер тӧріп парча. Паза пір сарын Михаил Кильчичаковтың сӧстеріне пазылған. Ол «Кирі тыт» ыр полча. Ол улуғларны улуғлир, іҷе-пабаны ундубин, удаа тӧреен чирінзер айлан турарға сағыснаң пазылған. Чайаачы иир соонаң «Ӱлгер» паза «Кӱн сузы» ӧменің араласчыларын кӧрігҷілер ізіг ая сабызынаң алғыстааннар. Хакасияның чон артизіне тізең кӧп чылығ сӧстер чоохтап, сыйыхтар читірілген. Мындағ алып кізі пістің арабыста парда, я, хайдағ піске, хакас чонға, чахсы. Алып, мының алнындағы алыптарға тӧӧй. Пістің арабыста андағ ниме чох таа полған тирге чарир. Мында пістің алып пар, я, аны хайраллирға кирек. Харах чазым толғанҷа одырдым тігде ӧрінгеніме. Славаның кӱзіне кӱс хозылзын, сағызына сағыс хозылзын, чайаачызына чайаачызы хозылзын. Улуғ пӧзік чайаачы ползын. Хакасия искусствозының саблығ чайаачызы Кучен Айчарых сайынның чайаачы иирінде илееде кӧп сіліг сарыннар паза теелбектер толдырылған. Піс тізең ол позы пасхан сарыннарны ла сығарғабыс. Ағаа хоза ідӧк кӧгҷі Айдолай алыптығ нымахтаң ӱзӱк толдырған. Мынаң мындар алыптығ нымахтар ысчаң хайҷы синіне ӧзер кӧңнін читірген чіли. Таныхтап саларға кирек, Айдолай алыптығ нымахты толдырып, Кучен Айчарых сайын алынҷа программанаң чон алнына сыххан полған. Тоғыс хулас ӱс хулахтығ чарых кӧк ат улуғ чазыда киріліп, сӱӱліп ойлап киледір. Ізебі чох Айдолай улуғ чазыда кӧр киледірзе, ат арғызы араб ағаш сын турчады. Кӧрім хайым аразында аны сығара ойлат килген.